Pamiarsa, upacara ngrebong kamargiang ring Catuspata Desa Adat Bebalang. Upacara inucap kapingitang olih krama desa tur kantun raja kamargiang kantos mangkin. Bendesa Desa Adat Bebalang, I Nyoman Karsana maosang, ngrebong madue unteng sasangkepan ngingkup kawisesan suci Ida Betara Sesuunan, marupa arca barong sane malinggih ring Desa Adat Bebalang, antuk perbawan Ida Betara inggih punika Ida Betara Ratu Mas sane malinggih ring Pura Puseh, Ida Betara Ratu Gede ring Dalem Lagan Banjar Tegal, Ida Betara Ratu Lingsir ring Pura Agung Gancan, saha Ida Betara Ratu Mas Manik ring Pura Dalem Sembung. Ngrebong dados galah suci patemon samian kakuatan niskala masikian, sajeroning ngembel kahanan jagat ring desa mangdane imbang, tetujonnyane nyomia buta kala, mangdane nenten ngusak-asik kauripan i manusa. Lianan punika, tetujonnyane ngemit kahanan imbang pantaraning buana agung miwah buana alit, sapisanan nunas karahayuan tur maning kaslametan miwah kasukertan majeng samian krama Desa Adat Bebalang, nyayubin krama ring Banjar Adat Tegal, Bebalang, Sedit, Gancan, Sembung, miwah Petak, saha samian daging jagat utawi sarwi jagat pratisentanem. Ngrebong pinaka cihna pamargin Tri Hita Karana, catuspata kanggen genah upakara, mawinan genah puniki mautama ring kosmologi Bali, anggen pusat energi desa utawi natah agung, pinaka patemon catur lokapala saha ring niskala. Catuspata katah kawigunayang pinaka patemon miwah genah nyomia sarwa kaon, taler anggen panyikian miwah ngemit kahanan imbang wewidangan desane. Ring pamarginnyane, Ida Sesuunan tedun ngrebong inucap, inggih punika Ida Betara Sesuunan Arca Barong Sungsungan Banjar sawewidangan Desa Adat Bebalang utawi Gebuk 300, miwah suang-suang sungsungan saking Banjar Adat Bebalang, Tegal, Gancan, miwah Sembung. Edan kadulurin antuk nedunang Ida Sesuunan saking suang-suang payogan, raris mapupul ring catuspata. Kalanturang antuk napak caru utawi tawur, miwah ngiderin catuspata, upacara kasineb antuk nglinggihang tur pangubaktian saking samian krama, sarana upacara ngawigunayang caru katur ring buta kala, banten pejati, banten suci, banten guru piduka, segehan agung, prayascita, biakala, tur pangulapan. Malarapan pamargin ngrebong, kaaptiang sida manggih kahanan jagat sane landu, imbang, tur sukerta pantaraning buana agung, buana alit. Hendra miwah Angkat, Bali TV.